Mas ob tug swb, ces ob tug swb lawm ces ob tug ua rau peb noob neej tau kev txaj muag thiab tau kev ploj kev tuag. Mas peb los saib ntawm no tias yog peb yeej kev sim siab thiab peb swb kev sim siab no qhov twg zoo rau peb tshaj? สอบได้กับสอบตกนี่ไหนดีกว่าเนี่ย สอบได้ los สอบตก mas tsis muaj twg xav สอบตก li. Tiam sis mas hais txog kev ua neej mas peb paub tias สอบตก tsis zoo ces peb yeej yeem mus rau qhov li สอบตก. Yog, rau qhov ntawd mas ua li Nkauj Iab rau mas ua li yus siab nyiam ne. Ua li yus siab nyiam mas yus nyiam dua, tab sis yog ua li Vajtswv siab nyiam, ua li Vajtswv txoj lus hais mas yus pheej tsis tshua kam ua li Vajtswv txoj lus hais ces yus kuj สอบตก lawm yom, tsis สอบได้. Ok, mas yog li no Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 34 mas hais tias, thaum uas Vajtswv txaus siab rau peb mas yog thaum peb lub neej no tawg paj txi txiv, mas peb yuav dhau ua ib tug thwj tim uas Vajtswv hlub. Qhov no yog phov no, yog koj yog ib tug uas สอบได้ lossis koj ชนะการทดลอง no ces koj yuav phas mus rau ib qho rau Vajtswv siv koj lub neej. Ces koj lub neej yuav ua rau Vajtswv tau ntsej tau muag, thiab ua rau koj dhau ua ib tug thwj tim uas tias Vajtswv hlub. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj rau peb lub neej os. Kuv sau ib zaj nkauj tias txij thaum kuv los ntseeg Vajtswv, nej puas leej twg paub zaj nkauj no? Txij thaum kuv ntseeg Yexus, zaj no na, tsis tau hnov puas yog? Ok, tej ib leej thiaj tau hnov na. Mas zaj nkauj no kuv sau li no. Sau no tias, txij thaum kuv ntseeg Yexus, kuv lub neej hloov dua tshiab. Txij no cia Tswv Yexus koj los kav. Kuv lub neej fij tag nrho rau Yexus ua tus coj. Mus qhov twg tau zoo txom nyem los kuv mus. Txawm yuav ciaj yuav tuag, Vajtswv yuav tau ntsej muag. Kuv yuav xyaum ua lub neej kom haum Vajtswv lub siab. Kuv yuav nyob ua kom Vajtswv tau lub koob meej zoo. Txij thaum kuv los ntsib koj, lub siab nyob xyiv fab hlo. Yog muaj koj kuv lub neej thiaj muaj nqes. Kuv lub neej fij tag nrho rau Yexus koj tau siv, ua Vajtswv txoj hauj lwm mus txog mus kom kawg. Thaum kuv sau zaj nkauj no tag mas kuv muaj qhov ntshai hais tias, kuv cog lus rau Vajtswv li no kuv ua tau, txawm yuav ciaj yuav tuag los Vajtswv yuav tau ntsej muag no yog, mas kuv ua tau. Yog, yog, tus txiv tsev twb los hais kom zaj uas lub pov haum thiab no puas yog? Ces koj hais zaj lub pov haum yog zaj hu cas? Zaj koj hais kuv kom kuv hu na. Zaj twg? Lub ntiaj teb dav li dav no los? Los zaj uas Vajtswv pub, zaj no puas yog? Ok. Yog, thov Vajtswv pab thiab tsis tag seb koj hu tseem. Ces kuv sau zaj nkauj no tag ces kuv muaj qhov uas ntshai hais tias, yus cog lus rau Vajtswv tag yus ua tau li no na yom. Txawm yuav ciaj txawm yuav tuag los Vajtswv yuav tau ntsej muag no na. Yus yeej xav tias tsam yus sau tau yus ua tsis tau, tsam yus hais tau yus ua tsis tau. Ces muaj ib tug txiv tsev hais tias, xib hwb, koj txhob ntshai, txhob ntshai, yog yus tsis cog lus rau Vajtswv ces yus yeej tsis muaj qhov xav ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag. Yus cog lus rau Vajtswv mas yus thiaj nqes tes ua no na yom. Yog li ntawd ces zaj nkauj no ces dhau ua ib zaj nkauj uas kuv mus txog pawg ntseeg twg los lawv pheej siv coj mus hu rau lawv cov ntseeg, ces lawv xav ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej tau muag. Yog li ntawd ib tsoom niam tsev thiab txiv tsev, qhov uas peb ua rau Vajtswv tau ntsej muag yog qhov uas peb xom dai xwb os. Yog peb xom taum li Nkauj Iab thiab Nraug Au no ces peb tau txais qhov niag kev tsis zoo siab no yom, kev puas tsuaj, kev ploj kev tuag. Ces ua rau Vajtswv hlub peb es nws tseem txib nws leej tub los mus npo peb tawm hauv qhov tuag rov los ib lwm thiab no yom. Yog li no, peb muaj ob tug qauv rau peb saib os, tus qauv uas kov yeej yog Tswv Yexus, nws siv Vajtswv txoj lus, nws mloog Vajtswv, ua li Vajtswv tus txib nws los lub siab. Mas tus qauv uas swb ces yog Adas thiab Evas, ua ib zoo ob tug mas, ob tug ua raws li ob tug lub siab nyiam lub siab ntshaw, ob tug tsis ua raws li Vajtswv cov lus uas hais tseg lawm tias noj hnub twg mas yuav tuag. Qhov no yog qhov ua rau lawv swb. Yog ntawd thaum peb muab coj los piv rau peb lub neej, ces koj muaj tus qauv rau koj lawm tias, yog kuv yuav ua tus yeej mas kuv yuav ua li Tswv Yexus, yog kuv yuav ua tus swb ces kuv yuav ua li uas Adas thiab Evas. Tiam sis koj saib qhov qhuav tom no ces koj yeej tsis xav ua tus swb li, koj xav ua tus yeej es kom koj lub neej tawg tau paj txi tau txiv, pub rau Vajtswv tau ntsej tau muag, koj dhau mus ib tug thwj tim uas Tswv Yexus hlub. Tswv Yexus suav tias yus yog ib tug thwj tim. Mas qhov no yog peb tes dej mus os, peb twb muaj hnub nyoog lawm los Vajtswv txoj lus hais tias, lwm hnub mas Vajtswv tias kuv tsis paub koj no thiab. Peb twb yog xib hwb, peb twb yog txwj laug, peb twb yog thawj niam tsev thawj txiv tsev, peb twb yog cov uas ntseeg Vajtswv ntev ntev los Vajtswv txoj lus tseem hais tias cov ua ntej yuav ua qab no, cov ua ntej yuav ua qab thiab no nej puas pom qhov no na? Peb cov uas puag thaum ub los ntshaw kawg ntseeg khej me no, ib txhia ua qab tas li os. Puas yog? Cov uas thaum ub kuv tseem yau yau tuaj no es cov yuam pem no na, kawg tas li na, ua qab, ces cov no yog cov uas nyob pem hauv tej lawm no. Ntawm no no mas yeej pom puag thaum yau no, ob tug xib hwb los tsis hais lub mas yeej pom no yog. Yeej txawj ua, pom puag thaum yau yau li, los yeej pom puag thaum yau yau yog nej cov tom no phauj zog los no puag thaum peb tseem ua me nyuam yaus xwb ua puv lab vim ne, es hnub no tseem nyob pem hauv ntej os. Tsis yog cov ua ntej mus ua qab yog, tab sis mas cov ua ntej yeej tseem nyob pem ntej os yog, ua Vajtswv tsaug os. Mas yog li ntawd Vajtswv txoj lus hais tias tus uas tiv mus txog hnub kawg thiaj dim no, nej lub hauv phauj hais li cas? Tiv kom txog kuj thiaj tsheej no yog. Mas yog li ntawd hnub no peb txawm laus li no los peb yeej yuav tsum tau tiv 20 xyoo ntxiv thiab, mas peb tsis muaj ua kam los yog nej tsis tiv qhov 20 xyoo no tod nej plam ces plam li os, qhov cov hluas hluas mas lawv tseem muaj ve las ne yog. Tiam sis kev tuag kuj tsis zam thiab, cov hluas kuj txawj tuag thiab, kuj tsis yog tias lawv txhob tso siab tias peb tseem tshuav ve las 60 70 xyoo no yog, es peb muaj ve las ntseeg Vajtswv. Peb cov laus ces ve las tsawg tsawg lawm tshuav 20 xyoo rau peb, mas 20 xyoo no yog peb tsis nyob ze Vajtswv, peb nyob deb Vajtswv ces peb plam, ua kam peb yuav plam Vajtswv. Ces peb muab zaj no tso tseg, peb mus rau lwm zaj. Peb muab zaj no tso tseg, peb mus rau lwm zaj uas nej kom kuv npaj tuaj mas nej hais tias laus laus lawm mas yuav tsum ua lub neej uas thov Vajtswv rau cov me nyuam. Thov Vajtswv rau cov me nyuam mas nej muab Yauj lub neej los rau kuv ua tus qhia no mas hais tias Yauj mas thov Vajtswv rau Yauj cov me nyuam. Tab sis mas vim Yauj txawv peb os, Yauj txawv peb deb npaum li cas qhia rau peb na. Vajtswv txoj lus nyob ntawm Yauj tshooj 1 nqe 1 mus hais tias Yauj yog ib tug nplua nuj no. Hnub no peb puas muaj tus nplua nuj nyob no? Peb tsis muaj li lawm yog, peb tsis muaj npaum li Yauj. Yauj nplua nuj li cas? Ib, Yauj muaj 7,000 tus yaj. Hnub no peb muaj pes tsawg tus yaj? Ib tug yog. Yauj muaj 3,000 tus us na, tus us no Hmoob hu li cas tiag? Muaj 3,000 tus, peb muaj tsawg tus? Peb tsis muaj li thiab yog. Yauj muaj 1,000 tus nyuj, 1,000 tus nyuj. Peb muaj pes tsawg tus nyuj? Tsis muaj thiab. Cov las peb hu ua luj yog. Nws muaj uas 500, Yauj muaj 500 tus luj. pes tsawg tus lus, nej tsis quaj thiab. Yeej muaj cov uas khon tshaiv na, cov tub txib tub txuas, Vaj Lug Kub tsis hais tias tsawg leej tab sis mas tias maj mais, peb puas muaj qhev thiab? Peb tsis muaj thiab. Yauj yog uas ib tug yawg nplua nuj uas nyob rau sab hnub tuaj uas sawv daws nab thwm. Peb li ne puas muaj leej twg nab thwm? Tsis muaj thiab lauj. Qhov no Yauj muaj xya tus tub, muaj peb tug ntxhais. Peb puas muaj xya tus tub thiab peb tug ntxhais thiab? Tej ib txhia muaj. Zaum no Yauj cov me tub me nyuam ntawd mas niaj hnub ua zaub ua mov noj li, liab thub quam. Peb puas muaj nyiaj txog qhaj niaj hnub noj liab? Kuj tsis muaj thiab yog. Ok, ntxiv mus, Yauj yog ib tug neeg zoo. Peb puas yog neeg zoo thiab? Ntxiv mus, Yauj yog ib tug neeg ncaj ncees. Koj thiab kuv peb puas zoo li ntawd thiab? Yauj yog ib tug uas ntshai Vajtswv thiab khiav ntawm, txav deb ntawm txoj kev txhaum. Peb puas zoo li ntawd thiab? Mas yog li no mas nej pom kuv qhia txog Yauj no mas, tias Yauj mas Yauj mus quaj thov Vajtswv rau Yauj cov me nyuam li no mas, peb los mus saib, kuv los mus saib Yauj lub neej mas, Yauj lub neej mas txawv peb lub neej deb heev li os. Yog li no, peb yuav ua li cas kawm ntawm Yauj lub neej? Peb yuav ua li cas kawm ntawm Yauj lub neej rau qhov tias Yauj yog ib tug neeg muaj, mas Yauj txawm laus los ntshe Yauj cov me nyuam yeej tseem ntseeg cai na yog. Ho yog yus cov no, peb cov no ces yus laus tsis muaj ces me nyuam tsis ntseeg cai. Laus ces yus tseem ua phav rau me nyuam. Ho Yauj li sis, xya txhiab tus, rau txhiab tus, peb txhiab tus tsiaj tus, muaj las khas xwb mas tus me nyuam twg los yeej nyob hauv cai os. Muaj tub mab tub qhe ntau, vaj tse ntau, nyiaj txiag ntau, pes maj hav xes tiv, cov lus no lub ces tus tub me nyuam yeej tseem ntseeg cai. Ho yog tias yus txom txom nyem li peb Hmoob yus npaj tsis tau ib yam dab tsi ces txog thaum yus laus li Yauj lawm ces lawv tsis nab thwm yus. Yog li ntawd yam uas peb yuav thov Vajtswv rau me nyuam ne, me nyuam puas thiaj, me nyuam puas xav hais tias tseem ceeb thiab, me nyuam puas tias kuv niam mas niam ua li no rau kuv, kuv txiv mas ua li no rau kuv na puas tseem ceeb thiab. Mas Vajtswv txoj lus hais ntawm no hais tias vim cov me nyuam no lawv niaj hnub noj tsau haus qau, tus no noj ces tus no caw tag nrho cov me nyuam ntawd lawv tuaj, tus hlob noj tag, tus yau noj tag, tus yau noj tag, tus hlob noj tag ces lawv ua li no, vos vias li no mus tas li. Ces Yauj saib saib Yauj cov me nyuam ces Yauj ntshai tsam ib ntsis noj tsau haus qau ces ho lub ncauj ho hais yuam kev. Tsam ib ntsis nws lub ncauj hais yuam kev ces ua txhaum rau Vajtswv, tsam nws ho hais tuam pom Vajtswv. Ces yog li no Yauj thiaj li tau los mus thov Vajtswv rau lawv. Kev mais thiaj nrov no. Qhov no tsis hnov. Kev uas noj tsau haus qau mas muaj tsis yuam kev kev hais lus na yog. Hmoob thiaj hais tias yuam roj yuam neev mas nqus lug no, tab sis mas yog yuam ncauj yuam lus ces nqus tsis lug. Mas yog li ntawd thaum yus meej pem ces yus hais dab tsi yog, tab sis thaum yus tsis meej pem ces hais dab tsi los hais tsis yog. Muaj ib tug nas kws nyob rau Dawb Xas Kem tuaj nrog peb sab laj, peb cov ntseeg nyob rau Dawb Xas Kem ces peb muaj kev sib ntsib, ces peb caw nas kws tuaj nrog peb sab laj, nas kws hais rau peb tias thaum twg kuv tuaj nrog nej cov ntseeg Yexus sab laj kuv kaj siab tshaj plaws rau qhov nej tsis haus cawv, ces nej tham dab tsi los tham muaj lub muaj ntsia, nej tham dab tsi los nej tham muaj meej pem. Ho kuv mus nrog kuv cov niag phooj ywg uas tsis ntseeg Yexus peb sib tham mas cawv tuaj ua ntej xwb, ces haus cawv tag ces peb twb qaug tag ces hais dab tsi los tsis yog lus tag. Mas nws zoo li ntawd, ntshe Yauj saib saib ces ntshe Yauj hnov na yog, cov me nyuam no cia li noj tsau haus qau ces cia li hais tias khav theeb tias peb txiv mas nplua nuj lauj, peb thiaj yog cov neeg nplua nuj ntshe ua li ntawd ces hais los ntshe lawv twb hais tuam mom Vajtswv thiab. Yog li no Yauj thiaj li nim no mus muab tej niag tsiaj txhu coj los tua, lawv fij rau Vajtswv thiab thov rau ib tug ib tug ib tug kom Vajtswv zam txim rau cov me nyuam, nyob tsam cov me nyuam ho tau ua txhaum Vajtswv. Los rau qhov no ne, nej cov uas yog niam yog txiv, nej puas muaj ประสบการณ์ thiab? Ces kuv piav kuv lub neej rau nej mloog ประสบการณ์. Kuv niam, niam Txawj Kawm, niam Txooj Yias, niam Xaiv Suav, plaub tug no mas tej zaum nej cov laus yuav paub los yog, tab sis nej ib txhia yuav tsis paub. Kuv niam ces yog niam Nyiaj Pov, niam Xaiv Suav ces yog xib hwb Nyiaj Pov niam, niam Txooj Yias ces yog xib hwb Nyiaj Ntsuas niam, niam Txawj Kawm ces yog xib hwb Ntsuas Me niam no sav yom, hais tso xib hwb xwb. Lawv plaub tug no yog plaub tug duab uas kuv yeej loj hlob los mus ces kuv yeej nco hais tias lawv plaub tug no mas nyiam tuaj nyob ua ke thov Vajtswv tshaj plaws. Thaum peb pog uas pog Txhiaj Suav tseem tsis tau tuag mas nws yog ib tug nyob hauv zaj, tab sis nws ncaim ces tshuav lawv plaub tug no. Mas lawv tuaj ntawm peb tsev mas thaum ntawd mas tsis tau muaj fais fab thiab mas nim no taws teeb raj av, taws teeb raj av liab plig xwb mas. Kuv pheej hnov lawv hais tias ua niam, seb yuav thov Vajtswv dab tsi ces hais mas. Thaum ntawd mas peb twb sawv daws niam los lawv ua tus hlob niam xwb os, ua niam, tij laug Txiaj Pov. Ces ib sim ces kuv niam txawm hais peb cov me tub npe zuj zus, ib tug ib tug ib tug zuj zus. Mas kuv nyob hauv txaj mas kuv pheej, nyob hauv vij tsam mas kuv pheej luag, pheej kav plaub niag laus no cas thiaj tuaj ntuj teb tag hmo peb ua dab tsi ntawd ne. Kuv twb xav sau dej duab los zaum no kuv coj los sau rau nej saib no tab sis mas sau tsis tiav. Kuv xav sau kuv niam thiab pog Txawj Kawm thiab niam Txooj Yias thiab niam Xaiv Suav lawv plaub tug no tab tom tsa tes no thov Vajtswv na, coj los ua ib tug tua yam rau nej no tab sis mas ua tsis tiav qhov no nej tsis pom daim duab ces nej tsuas hnov kuv hais nej mam xav hauv hlwb xwb mas yom. Ces hais peb cov me nyuam ib tug ib tug ib tug tag ces lawv ho thov Vajtswv ces ib pliag ces puas tshuav dab tsi thiab, thov Vajtswv rau pem thiab. Mas thaum ntawd ces kuv ho muaj qhov niag chim thiab lauj. Kuv niam muab kuv lub neej tuaj mus xya plaub niag pog laus no, txaj muag. Qhov no tsis zoo, thov Vajtswv kom Vajtswv hloov nws lub neej no yog. Ces los ntawm qhov uas kuv niam thiab lawv plaub tug pog laus no na, lawv thov Vajtswv ntawd na, kuv yeej tsis ras hais tias qhov ntawd yog thiab no, tab sis tom qab no lawv muaj rooj txhawb siab ces koj mus rau tom, txhawb siab cov hluas, koj tsis mus koom koj lub neej tsis hloov os. Koj yuav tsum mus koom mus kawm Vajtswv txoj lus, Vajtswv hloov koj lub neej no ces kuv thiaj txiav txim siab. Ces hmo ntawd peb mus pw tom txiv Nyiaj Yig lawv tsev ces kuv yaum pab niag phooj ywg coob coob li peb mus pw, pw ib lav tom lub tsev. Ces lawv cov niag nplooj, lawv cov niag ruv tsev saum no ces niag nplooj keeb twb pos pos lawm ces lawv muab phab yas coj mus tso hauv ces hmo ntawd tuaj los nag ib hmos thiab lauj ces yam cov phab yas cia li tauv rau niag ntej nag na, nws cia li rhuav los, nws cia li rhuav los mus ntub peb sawv daws ntub kuv tas. Sij hawm ntawd ces dab laug Nyiaj Xeeb tus tub Yau Nas tshaj tawm paj taub tias nej cov hluas uas nej yuav mus rooj sab laj hluas, nej sawv na, tam sim no tsheb yuav sawv kev mus rau Tshias Mais. Tej yaum tag nrho pab peb mus koom rooj sab laj hluas. Tau kuv niam pheej thov Vajtswv rau kuv, cov niag pog laus plaub tug ntawd pheej thov Vajtswv rau peb los yog li no. Thaum peb pab niag hluas ntawd tseem nyob khej me mas peb sawv daws txhob pov li. Kuv twb piav peb zaug rau nej los sau tau piav. Nej cov txiv txhais uas ploj lawm ces yog cov no xwb. Nej cov qaib cov qos ploj lawm ces yog cov no xwb na. Nej paub tias nram no tau khej me ntawd ib qho niag qab tsuas los mus hauv mas yeej los plaub qaib plaub os mas cuag txuam rooj. Sawv daws coj mus tua noj dav tas xwb. Tej nquab tej ub tej no mas ploj tas los yog tej hluas no xwb. Ib zaug ces peb mus saib nas tias kuv khai lub loo nas los ces kuv txawm hais rau niag ntawm pliag tus tub Xum Chais, kuv txawm hais tias, Chais, koj mus ntes niag poj qaib rau peb coj mus noj. Poj qaib tseem ua ke ces kuv thaum ntawd yuav ua huam nab txib tau yog. Ces Xum Chais ntes kiag lawv niag poj qaib ces poj qaib quaj ces tsis tias nyem kiag caj pas ho tseem nyem ko taw xwb ces qaib quaj ces lawv caum ces, tiam sis peb hluas peb ya ceev ces peb coj los tseev no nram peb pog Nchaiv, yawg Nchaiv lawv tsev, thaum no qab txeeg thiab lawv naib lawv puas tseem nyob yog. Ces peb muab tua tau tseev tag tau ib lauj kaub ces peb tsis tias twj ywm peb noj peb no, pog Nchaiv yau na, pog Nchaiv yau txawm sawv los peb txawm tias, Pog, nrog peb noj mov. Pog txawm xuas ib diav, xuas thawj diav los muab tau, txhais niag ko taw txawm muab tau lub siab los. Ces xyov pog hais pog dab tsi los, nej yuav mas, ntshai tsis ntshai, ntshai tsis ntshai mas, pog paub tias peb mus tub sab lawv niag poj qaib ntawd los yog pog hais pog dab tsi los ces peb yeej khaws ntshai. Sawv daws mas ntshai ntshai. Ces tag kis ces los tom tsev ces kuv tij laug Txiaj Kuab tias, Tsis xis lawm, lawv paub tas lawm. Cov nws hais nws dab tsi thiab lauj? Ntshai tsis ntshai lauj, es lawv paub tas lawm kuv yog nag hmo lauj no. Tab sis zaj ntawd kuj tsis muaj plaub tsis ntsia tas li os. Tau kuv niam pheej hais kom kuv yuav tsum mus koom rooj sab laj hluas, tau kuv niam pheej niaj hmo thov Vajtswv rau kuv los yog peb phaum ntawd nws zoo li ntawd. Tom qab no kuv mus ua xwb nyob rau pem Pam Poim, kuv mus yug qaib yug os ntau ntau thiab. Kuv los txog muaj ib tug txwj laug hais kuv tias, Xib hwb, pem hauv dej xwb mas plaub os pawg lug ntshe koj cov. Kuv hais tias txhob mus nrhiav, lawv yeej muaj lawv ib pab neeg zoo li kuv puag thaum hluas kav li. Nej puas tau npaj qhov thov Vajtswv rau nej cov me nyuam thiab? Yog peb thov Vajtswv rau peb cov me nyuam, tej zaum yuav siv sij hawm ntev os, tej zaum siv sij hawm luv, Vajtswv yeej yuav hloov lawv. Yog li kuv thiaj muaj ib zaj nkauj hais tias kuv niam yog tus thov Vajtswv rau kuv. Kuv sau zaj nkauj no los nco txog kuv niam qhov kev thov Vajtswv. Kuv sau li no. Niam yog tus hlub kuv tag nrho hauv nws lub siab tuaj, ntuj teb tag hmo niam txhos caug ncia thiab quaj. Kuv niam muab kuv lub npe hais rau Vajtswv, kuv hnov txhua hmo thaum kuv yuav pw. Niam, koj yog tus txhawj txog kuv lub neej tshaj plaws. Koj qhia, koj cem, koj ntuas los yog koj cawm kom ua neeg zoo mloog Vajtswv tej lus qhia. Niam cov lus yog lus kub tus nyiaj. Kuv niam thov Vajtswv xyov ntev los luv, tsim los thaum twg yeej hnov niam lus. Niam thov Vajtswv tsheej niaj tsheej xyoo, niam thov Vajtswv kuv lub neej thiaj hloov. Niam, koj yog tus uas niaj hnub txhawb kuv txoj kev ntseeg. Koj yog tus paub txhua yam hauv kuv lub neej. Kuv niam muab kuv lub neej fij rau Vajtswv, kuv hnov txhua hmo thaum kuv yuav pw. Qhov no cia li kais los pes phaj caum cas rau kuv lub neej hais tias yog vim muaj niam txhawj txog yus thov Vajtswv rau yus npaum li no, yus lub neej thiaj li hloov no yog. Yog ntawd, qhov phav thab kim ntawm peb cov laus lawm na, peb cov laus lawm ces koj yuav thov Vajtswv rau koj cov me nyuam li cas? Kuv tus me tub Paj mas nim no nws thaum nws los pem nej los mas nws los no, nws poj niam mas muaj cov laib coob coob mas nws haus luam yeeb thiab nws haus cawv nim no nws ua Thaib teb haus luam yeeb, nej thov Vajtswv pab nws thiab. Koj ntag. Kuv hais no ces yog nej ntag na, yog nej li naj thij no. Ces peb cov laus lawm ces peb tsis muaj zog lawm os, peb tsis muaj zog yuav mus ua liaj ua teb tej yam hnyav hnyav lawm. Tej zaum peb ua yam sib sib tau tab sis mas kev thov Vajtswv mas nws tsis siv zog ntau ntau lawm, nws siv ves las. Ces peb cov laus los peb kuj muaj ves las lawm thiab no ces kuv xav kom nej cov niam tsev txiv tsev peb thau ua ib daim duab rau peb cov me nyuam na yom. Es lwm hnub peb cov me nyuam loj hlob paub Vajtswv lawm lawv pom daim duab ib yam li kuv pom kuv niam kuv pog lawv thiab ob peb tug niam kuv hais los no na. Es yav laus no ces kawg nej cam klum Ob peb leeg nyob ua ke nej sib sau thov Vajtswv, qhov no muaj nqes, muaj nuj nqes tshaj plaws li os, muaj khus khaj li, muaj khus khaj. Muaj khus khaj tshaj plaws. Nej puas ntseeg, nej puas ntseeg kev thov Vajtswv? Ntseeg yog. Tej tug hais tias txhob thov Vajtswv, Vajtswv paub kawg. Vajtswv twb paub lawm, ua ntej peb yuav hais Vajtswv twb paub lawm tias peb xav tau dab tsi kom txhob thov Vajtswv, Vajtswv paub no. Tab sis mas peb cov yog niam yog txiv, yog tias muaj ib tug me nyuam nquag nrog yus tham no yus nyiam dua los sis me nyuam twb xav tau ib plab los tsis hais rau yus li yus tsis paub na yom. Peb yeej nyiam tus uas muaj dab tsi los hais rau peb li. Tib yam nkaus li ntawd, yog qhov uas peb ntshaw dab tsi, peb xav tau dab tsi los peb kuj hais rau peb Vajtswv uas yog peb leej txiv na. No ces nej ua puas tau li ntawd thiab? Nej puas xav tias nej twb ua li no lawm, nej twb yeej twb thov Vajtswv rau yus cov me nyuam li lawm? Ok. Yog xib hwb Vam Txoov, xib hwb Vam Txoov Lis uas tuag lawm na, xib hwb Vam Txoov Lis uas tuag lawm nws hais li no, yog hnub twg kuv poob xib hwb mas tim nej cov ntseeg no, nej thov Vajtswv rau kuv ne. Tiag tiag mas yog tim nws yom. Tab sis mas nws kuj tsis tau dab tsi poob na yom, nws kuj yog nws hais li ntawd. Tab sis peb twb pom tias muaj ntau tus xib hwb poob xib hwb puas yog? Puas yog peb tsis nco qab thov Vajtswv rau lawv na? Ntxwg Nyoog ces Ntxwg Nyoog yuav tsum los muab tus uas tseem ceeb xwb os puas yog? Muab tus uas khov khov tso, tus khov khov ntawd tag ces cov ces maj mam tso. Yog li ntawd, noj tsam peb thov Vajtswv rau peb cov me tub me nyuam lawm no ces peb los mus thov Vajtswv rau nws leej nws tus thiab. Mas qhov uas kuv pom ntawm no zoo tshaj ces yog nej plaub tsib leeg nyob ua ke na, plaub tsib leeg nyob ua ke thov Vajtswv. Nej cov ntawm no muaj cov tsev nyob ua ke puas yog? Koj thov Vajtswv yav hmo ntuj ntawd mas yuav tsum yog cov nyob tsev nyob ua ke os. Koj nyob ib puag ncig no xwb na. Ces koj mus deb deb ces koj mus tsis tau lawm ces koj xaiv cov uas nyob ib puag ncig ntawm koj es nej thov Vajtswv pab rau nej cov me nyuam. Hais mus hais los, hais mus hais los me nyuam nyob hauv txaj me nyuam nyiam luag los kav tias, hais mus hais los yus muab me nyuam lub qe tev tawm los me nyuam chim cas los xij tawm no mas yom. Rau qhov yus txhawj tab sis mas me nyuam mas me nyuam tsis paub plaub li os, me nyuam tsis paub tias niam txiv ua li ntawd yog txhawj yus tab sis mas haj cav txaj muag haj cav luag twb yus tom txaj, cov me nyuam laus tias peb tuaj ua tej yam li txaus txaus luag li no. Tab sis yam ntawd los yog yam uas Vajtswv siv coj los hloov tej tug neeg uas Vajtswv yuav siv rau na a na khos. Peb tsis paub nej cov me nyuam leej twg yuav sawv ua xib hwb txwj laug thawj niam tsev txiv tsev tom ntej, ua tub xa moo zoo ua Vajtswv tes dej num tseem ceeb rau yav tom ntej. Ces yog peb tu ncua kev thov Vajtswv rau nws, ces li no nws tu ncua qhov kev uas nws yuav hloov txhua yam hauv nws lub neej. Mas yog li ntawd lub neej ntawm ib tug laus uas yuav los thov Vajtswv mas tseem ceeb tshaj plaws. Koj saib Yauj yom, Yauj lub neej mas Yauj ua twb zoo los nrhiav tej tsiaj no, peb tsis tua tsiaj txhu ne yom. Xab maim thaud mas lawv tseem muab tsiaj txhu coj los theej txhoj ne. Ces lawv hais rau tus yaj tus tshis no tias, Vajtswv lawm, tus me nyuam yaj no mas yog tus tub no li tug os, mas no muab tus yaj no tua mas nws cov ntshav mus them kuv tus tub no cov lawm, thov koj zam txim rau tus tub es no, tus tub ko kaim no yom, tus tub ko kaim no mas muab tus yaj no cov ntshav them rau nws, thov Vajtswv zam txim. Tab sis tom qab no Vajtswv tsis yuav vib thim no lawm, Vajtswv tias Tswv Yexus yog tus me nyuam yaj ntawd, nws tuag tib zaug saum ntoo khaub lig xwb ces yog peb cia siab rau nws cov ntshav theej txhoj no ces peb tau txais txoj kev cawm dim ntawd lawm. Yog li no nim no peb tsis cas pes yuav tua ib tug tsiaj txhu lawm, tab sis qhov uas koj yuav los txhos caug thov Vajtswv zam txim rau koj cov me nyuam ntawd. Tej zaum lawv tsis paub, yog lawv tsis paub ces lawv tau ua lawm, tej zaum lawv kuj txhob txwm ua. Peb yeej pom peb cov me nyuam mas yog tus uas tsis paub es cia li lam tuam mom Vajtswv. Hnub kuv nyuam qhuav hnov ib tug hluas hu nkauj, kuv txawm txib nws kom nws los nrog peb hu nkauj lub Yexus Fest. Peb yuav ua Yexus Fest rau lub 7 hlis ntuj os, xyoo no 7 hlis ntuj thaum mus thib 13 txog kaum rau na, nyob rau Chiang Mai. Ces kuv caw ib tug tub hluas nrog kuv hu nkauj ces nws tsis kam hu, nws hais tias nws twb thim Yexus lawm. Rau kuv poob siab kawg li thiab yog, kuv poob siab kawg li. Yog caj ceg uas ntseeg Vajtswv los ntev lawm tab sis mas nws ho thim Yexus lawm mas ua rau yus xav tsis thoob. Mas yog li ntawd peb cov yog niam yog txiv, qhov naj thij no ces peb hais lawv tsis tau los rau qhov lawv tiav hluas ces lawv tias lawv ntse dua yus na yom. Lawv paub dua yus kom txhob hais lawv thiab, lawv yuav mus thiab tsis mus npaum los nim no txhob hais hais lawv. Kuv mus txog teb chaws Amelikas mas kuv pom tias lawv cov niam txiv tiav quaj ntsuag rau qhov twb yog xib hwb ntag los txog hnub vas thiv koj yeej coj tsis tau koj tus tub, koj tus ntxhais mus pe hawm Vajtswv. Ces koj yeej tuaj koj rau pem sam thiaj, koj qhuab qhia pem lub, yus qhuab qhia pem yus lub kua muag poob rov qab rau nruab nrog, es yus twb coj yus tau tsev neeg pe hawm Vajtswv li na. Coj yus tsis tau yus tus tub tuaj. Yog ib tug doctor kho mob ntag, nws coj tau tus tub yau xwb, tus tub hlob yeej coj tsis tau, ces nws rov qab quaj rau nws nruab nrog. Yog ib tug thawj txwj laug ntag tab sis mas nim no cob tsis tau qhia tsis tau cov me nyuam kom mloog lus li. Ces txog thaum lawv yuav xaiv tsa cov kam ma kas hauv tsev npaum ces lawv tias nws yuav tsum muaj lub neej raws li Vajluskub hais, yuav tsum qhuab qhia cov me nyuam tau zoo no thiaj li tswj pawg ntseeg tau zoo no ces txwj laug thim tas li yom. Xib hwb xyoo no kuv tsis kam lawm, kuv cas kuv cov me nyuam qhia tsis tau lawm. Xib hwb xyoo no kuv tsis kam lawm, tag nrho cov niag txiv neej, cov niag txwj laug ntawd cia li tsis kam ua kam ma kas li os. Rau qhov tswj tsis tau lawv tsev neeg li yog. Tiam sis zoo qhov teb chaws Amelikas lawv muaj kom maiv lawv tias txij li 20 xyoo rov saud no ces koj tsis tas pes tswj lawm no yog. 11 xyoo mus txog 20 xyoo na koj mam li tswj, yog los lub nib tis pha vaj lawm ces peb tsis suav txim rau nej lawm na. Ces cov laus thiaj ua ib siab tias, o, yog koj hais li ko mas kuv tseem ua tau Vajtswv hauj lwm os. Ho yog koj hais tias tswj cov me nyuam tau zoo no mas cov me nyuam thaum yau kuj mloog lus los mas, tab sis mas nto kiag 20 rov saud ces yus hais tsis tau li a. Ib siab rov qab los ua kam ma kas. Mas yog li ntawd peb cov me tub me nyuam, nws muaj qhov uas yuav plam ntawm Vajtswv, nws muaj qhov uas yuav poob ntawm Vajtswv lawm, ces cas pes peb yuav tsum los cam kum thov Vajtswv. Kuv hais rau koj, nej cov ntseeg xyov qhov dlawg pab kuv thov Vajtswv rau kuv me tus me tub yau, sawv mus ua noj ua haus pw xwb, seb thaum los xam tshee lub tshee mo, yus tshaib plab ces sawv ntshav noj ua haus xwb ua cas. Es mej kuj twb tsis tau ntseeg Vajtswv li hais, es thov mej suav qhov twg pab mej. Nws kawm ntawv twb tau cuam. Puag thaum ub mas, teeb meem thaum ub mas cov hluas mus laij mas koj ceeb ceeb laj hu lawv los tsev os. Tab sis teeb meem tiam no mas koj ceeb laj hu tawm hauv hoob los. Cov me nyuam kov tus lus xav hauv txaj lawm no koj mus koj ho rau npaum cas los luag yeej tsis qheb li lawm mas. Sawv daws cov laus swb os, ces kawg koj hais tsis tau lawm ces kawg thov Vajtswv xwb. Thov Vajtswv, thov Vajtswv xwb. Tej yam uas peb ua tsis tau lawm ces kawg muab tso rau Vajtswv xwb. Koj hais los lawv npau taws, koj hais los lawv tsis xav mloog. Tim no yus li hais yus laus na yom, yus laus ces lawv tias lawv paub dua yus, lawv paub dua yus, txhob hais hais lawv twb loj lawm lawv twb paub lawm no ces nej puas tau pom cov me nyuam, me nyuam luaj no xwb es pheej mus rau cov laus cov qau? Nej puas tau pom? Mas niag me nyuam luaj no xwb nws tsis rau nws nkawm lawm, nws pheej mus rau cov laus cov qau, raug kev mas cav rau npav nees thiab yom. Peb cov tub txawg tub ntse hais tias cov me nyuam uas pheej los rau peb cov khau laus ntawd mas tus me nyuam ntawd tab tom qhia yus hais tias nws twb hlob lawm, txhob hais nws. Nws hais tsis tau lus ces nws mus rau khau. nws tias kuv loj lawm koj hais kuv. Koj mus saib nws rau hauv mas nws twb tim nws thiab os, nws tab tom txia nws tias kom nws txhob mus vun vais neej. Yog li ntawd, yog zoo li no lawm ces kawg peb hais rau Vajtswv xwb as. Yog, kuv hais kuv lub neej tas li no tias kuv niam thov Vajtswv rau kuv tiag tiag, ces kuv niam thiab lawv peb tus pog laus ntawd lawv yeej thov Vajtswv tias ua ib daim duab rau kuv pom hais tias nws muaj nqe rau kuv lub neej. Ces peb yeej pom cov uas niam uas nyob hauv Vajluskub uas lawv thov Vajtswv rau lawv tej tub tej lam na, lawv qhia Vajtswv txoj lus ib yam li Timutis niam thiab Timutis niam tais na, lawv qhia Vajtswv txoj lus rau Timutis puag thaum yau yau no yog. Ces yog li no, qhov phwb thav no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Peb cov yog niam yog txiv yog cov laus lawm ces tej me tub me nyuam niaj hnub vam khom peb os, kom peb mus zov lawv tej me tub me nyuam. Koj yuav qhia zaj nkauj twg rau na? Koj yuav qhia zaj nkauj twg, koj yuav qhia lus nqes Vajluskub twg rau koj tau npaj, koj yuav tau muaj tej daim nkauj koj thiaj zov tau cov me nyuam no. Txhob yog me nyuam chim ces muab thau xam pov rau. Nim no mas xuas thau xam zov me nyuam mas zov tau ntsia tshaj plaws, tiam sis mas paub lawv tsis paub Vajtswv li na. Yog li ntawd peb qhov kev uas peb qhia nkauj, qhia thov Vajtswv, qhia qhov plab qhov nqi rau cov me nyuam yeej tseem muaj nuj nqis rau cov me nyuam li os. Txhob tso qhov ntawd tseg. Ces kuv xav li no, tej zaum pawg ntseeg kuj npaj lawm thiab yog kom nej muaj li ntawd. Lub xeev khoom tom ntej no yog xeev khoom laus li kuv hais rau peb tag kis no lawm na. Ces qhov uas nej cam klum plaub leeg peb leeg ua ke ntawd, koj saib kuv, kuv saib koj, tsam ib ntsis muaj tej tug ho cia li pes loos lauj, cia li muaj tej ua pas tis hem tej no tsis muaj tus pab na, ces cov me nyuam lawv mus ua liaj ua teb mus khwv noj khwv haus tas, tsis muaj tus saib cov laus no ces nej ob peb tug laus nej nyob ua ke ib thaj tsam ntawd, nej sib sau, nej sib sau los mus tias peb pib thov Vajtswv, peb pib koj hu xov tooj kuv, kuv hu xov tooj koj, txhob mus noog noog tej niag ub tej no uas tsis cam pes na yom. Yus muab yus lub xov tooj no coj los hu yus cov laus ua ke no tias koj puas noj qab nyob zoo, koj yuav mus qhov twg, koj puas mus kev deb, koj mus kev deb lawm tshuav koj niag poj qaib kuv nws twb pub, nws twb pub na yom. Ob tug laus nws nyob ua ke no ces nej sib pab. Yog nej ua li no, qhov no lub cov laus nej tsis sib pab os, ces nej tseem tau kev thov Vajtswv ua ke thiab, nqa Vajtswv tuaj, tus txawj nyeem los ho nyeem, tus tsis txawj nyeem los ho mloog, ces tsis txawj piav los tsis ua cas, tsuas yog nyeem nqe Vajluskub es nco tias nqe Vajluskub hais li cas xwb. Thaum nej tuaj tim npaum no xwb qhia ces xwb mam txhais tej uas nej tsis paub rau nej. Ces qhov no yog qhov uas nej yuav tsum ua li os, nej yuav tsum ua. Yog nej tsis ua ces no nej cov laus tsis muaj kis cas kam dab tsi ne puas yog? Tsis muaj kis cas kam dab tsi ces nej nyob kho kho siab, nyob tu tu siab li tus tab txawm thiaj hais ntawd xwb ces koj lub neej tsis muaj kev cia siab, tsis muaj kev cia siab. Ces ib qho ua rau nej sawv daws muaj hauj lwm ces yog nej cov me nyuam nej cov lam uas tsis mob siab rau Vajtswv nyob deb Vajtswv li ob peb tug hais no ces nej los txhos caug thov Vajtswv, Vajtswv mam li daws kho tej kev uas nej ntshaw ntawd. Vajtswv txoj lus hais tias yog nej muab kuv txoj lus coj los cog cia rau hauv nej lub neej ces nej ntshaw yam twg nej thov kuv los kuv yuav muab rau nej. Nco ntsoov me nyuam yog a na khoj ntawm pawg ntseeg. Yog pawg ntseeg tsis muaj cov me nyuam no ces pawg ntseeg tsis muaj a na khoj. Peb sawv daws cov laus lawm, peb laus tag lawm, tshuav tej me tub me nyuam yuav txuas ntawm peb, peb maib tos na yom, yuav los txuas ntawm peb mus. Yog tias peb tsis pab cov me nyuam no tiag tiag, ces tsis muaj cov me nyuam no txuas peb ces tag peb ces tsev npaum ces muaj muag li xwb os. Tej zaum nej thiaj tsis tau pom lawv muag tsev npaum. Teb chaws Amelikas muaj ntau lub tsev npaum peb Hmoob tau dawb them 1 dollar xwb. Tsev npaum loj li lub tsev npaum kej me no sis loj dua lub no ob npaug. Amelikas cia li laus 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 tas ces, lawv laus laus tas ces lawv tsis muaj lais daij ces thaum kawg lawv laus laus tag lawv mus noj nyiaj laus xwb ces ib leeg 800 dollar tau ib hlis xwb na, ces lawv them tsis tau lawv lub tuam tsev. Ces them tsis tau tuam tsev ces lawv hais rau Hmoob tias muab pub rau nej, es nej ho tuaj nej coob zog ces peb laus tag me nyuam, tawm ua neej tag me nyuam tsis rov los nrog peb ces muaj lub tsev npaum no rau nej. Tab sis pub dawb los tsis zoo thiab ces muag 1 dollar rau, muag 34 npam xwb na. Rau Hmoob, Hmoob los khaws nkaus lub tsev npaum tas. Tab sis yog zoo li peb kuv hais nej no, nej tus no cov hluas tsis yug me nyuam thiab os, ces ntev mus ze hauv paus no, cov niag hluas yog cov niag tsis nrhiav Vajtswv thiab, puas yog? Ces tuaj tib co laus laus thiab ces tag peb ces tag li. Tsis muaj leej twg los txuas peb os, ces tag peb ces lub tsev npaum ces kaw, tag peb ces tsev npaum ces muab rau lwm pab neeg. Thaum ub mas kuv yeej xav tias Vajtswv qheb lawm mas tsis kaw li ntag no, thiab kuv mus pom cov lawv kaw thiab lawv muag li. Yog peb naj qhij na, cov ntawd cov me nyuam no lub a na khod, Vajtswv yeej yog tus coj los mas, tab sis koj thiab kuv peb yog cov yuav tsum pab lawv thiab txhawb lawv, es cam klum thov Vajtswv os. Pib kiag hmo no mus los kuj tau na, nej mus txog tsev ces ua li kuv hais xwb, nej hwm txhob yog kawm thib xa dis, kawm tag sawv daws mus tsev tsis tau dab tsi. Kawm tag ces ua kiag, kawm tag ces pib ua, txhob yog tias ab paub li thaum ntawd peb ua mas no na, yog paub li thaum ntawd peb xub pib mas no ces twb li lig lawm. Nej sim ua li kuv hais, peb mloog li no tag peb rov qab mus tsev ua li Yauj ua tsam yus tej me nyuam ho lam poob ntawm Vajtswv lawm. Es los mus txhos caug thov Vajtswv, thov Vajtswv zam txim rau tej yam me nyuam tab meeg ua, tej yam me nyuam tsis tag cai ho ua lawm. Koj hais koj cov tuaj, kuv hais kuv cov tuaj, es nej thov Vajtswv txhob coj mus xyav tom tej os. Peb cov Hmoob kev thov Vajtswv ib qho tsis tshua zoo los yog qhov xyav thiab na. Yus tus me tub ua li kuv tab kuv hais kuv niam na, tab sis mas thaum ntawd mas tsis muaj thos los xam ne, ces lawv xyav ces xyav hauv ib tsam xwb na yom. Nim no koj hais thos los xam ces koj xyav ces thoob txuj lawv paub tas. Mas muaj ib thim lawv thov Vajtswv mas hais ua xov tooj xwb mas, thov Vajtswv pab kuv niag tub thiab, kuv niag tub mas phem li mus phem no ces lawv hnov tag dua ntiaj teb, ua no tsis yog. Nej mus cov xov tooj mas thaum nej thov Vajtswv mas nej hais nej plaub tsib tug li ntawd xwb. Vajtswv tias nej ob peb leeg nyob qhov twg yog nej thov kuv lub npe kuv yuav teb nej, kuv yuav nrog nej nyob. Yog li ntawd mas tsis cas pem koj muab xov tooj koj mus hais koj cov me tub me nyuam tej xeeb ntxwv tej kev phem ntawd mus thoob tuaj, koj ua li ntawd, ua li ntawd ces koj muab lawv xyav tsis zoo. Nej puas ua tau li kuv hais no? Nej puas ua tau li kuv hais no? Koj pib hnub no mus los? Koj mus koom, koj muaj leej twg, leej twg nyob ze koj? Ob leeg los kuv muaj ib tug thiab. Yog ob leeg los yeej zoo, kuv muaj leej twg koom twg thiab? Nej ob leeg nyob sib ze yog? Tshaj yog leej twg? Koj nyob qhov twg? Tau kawg, tau kawg tab sis mas kuv xav kom nej ob peb leeg, ib leeg txhawb ib leeg lub zog, ib leeg tuaj saib ib leeg laus laus ces yuav tsum sib saib sib cuag na. Kuv yog laus laus ces lawv tuaj thov Vajtswv rau koj los tuaj nug koj puas nyob zoo os no ces koj qhia koj tej nyuag mob rau lawv thiab, yus mob mob yus ho ua li cas los lawv thiaj paub pab yus os. Yog koj ib leeg xwb koj mus tsis tau yav hmo ntuj los no ces ntshe koj tau nrhiav thov Vajtswv ntsuab hnub rau tej tug laus uas lawv khoom na, es koj mus teb rau. Ho peb cov txiv tsev ne, nej puas tau muaj ua phaj thab kis ntawm cov lub saum? Yog, nws maj khoom kawg li mas yog. Peb puas muaj qhov txhab kis cov laus hauv pawg ntseeg thiaj li Tab sis cov laus li os, xib fwb ob tug ntawd los ua ke thiaj es ua ib qho qhov txhab kis, cov laus thiaj tsis tau muaj yog. Twb yeej pheej thov, pheej thov ces kuv rov mus Meskas ob xyoos los txhua hmo thov Vajtswv ua ke. Tsis tau koom mus tu li. Ib lub hlis ib zaug, ib lub hlis ib zaug. Peb cov laus no mas yog tej lam peb nyob ze zog mas peb muaj los ces peb sawv ntxov haus kas fes thiaj thov Vajtswv. Ib yog tau ces sawv daws mam li mus pw. Tej yam no mas peb sawv daws sib cog peb ib leeg saib sawv daws. Tsis muaj wifi. Kom sawv daws saib tsis muaj wifi thiaj li tau. Ok, dhau ntawm kev thov Vajtswv lawm, dhau ntawm kev thov Vajtswv lawm mas lawv cov Yixalayees mas lawv muaj li no. Ib lub xyoos twg mas lawv thiaj nyob tus niag tsev pheeb suab lossis thej xab kas yus phaw yom. Mas xya hnub uas lawv nyob ntawd mas lawv piav txog lawv lub neej, lawv piav txog tej keeb puam, lawv pog lawv yawg nyob tim Iziv teb chaws, lawv khiav los mus ib ntus ib ntus Vajtswv hlub lawv li cas. Ces kuv muab xaus lus no tias kham phab yas ntsis vib yom, kham phab yas ntsis vib. Noj cas peb thov Vajtswv rau peb cov me nyuam lawm, noj cas qhov peb qhia phab kham phis rau peb cov me nyuam lawm, mas qhov qhia phab kham phis no ua cas los peb yeej poob zog ntawd rau qhov tias peb tsis kawm ces peb tsis paub yuav qhia phab kham phis li cas rau peb cov me nyuam. Tab sis cov lus qhuav thawj, cov lus qhuav thawj ces kham phab yas, kham phab yas lawv twb puas qhia tau na. Lossis peb cov laus mas nej puas muaj lus qhuav thawj no mas sawv daws los hais pem no mas hais puag tim Nplog teb ti nkaus Thaib teb yom. Mas ua li xwb twb tsis muaj ves las thiaj xas nas. Yog li ntawd mas kham phab yas tiag tiag tsis paub na. Lo lus qhuav thawj no mas yog kham phab yas no mas yog li no. Lub ntsiab lus yog peb yuav hais kom lawv paub txog Yexus. Cov nab leej ntawd mas txhua yam taw mus rau kom lawv pom tias Yexus yog qhov tseem ceeb, tsis yog dab ntub npau suav yog qhov tseem ceeb, tsis yog yus tus hais ntawd yog qhov tseem ceeb. Ces thaum koj hais zaj lus, koj hais zaj lus pov thawj ntawd ces koj hais tias Yexus pab koj li cas. Ces koj muaj ib nqe Vajluskub, koj los hais tias nqe Vajluskub no hais li no mas zaum no kuv tau pom tias tiav tiag tiag li Tswv Yexus tau los ua kiag li no rau kuv lawm no na yom. Ces qhov no yog lus pov thawj, tab peb Hmoob ces tsis to taub lus pov thawj ces peb txawm hais dab ntub npau suav ces hnub ib mas ntuj los nag mas lub sij hawm ntawd yog 5 moos mas ub yuav hnub caij tsam no ntag lauj no mas twb tsis tau mus txog tom uas leej ces twb tag ves las na yom. Peb hais cov lais lab iam. Ok, nej puas tau muab nej cov me nyuam los zaum es tham rau cov me nyuam mloog hais tias koj los ntseeg Vajtswv tau li cas na? Tsis tau li lawm yog Keeb Puam tsis tau tham rau nej mloog. Tsis tas paub ntawv los mas rau qhov tias yog koj lub neej kiag ne, Vajtswv coj koj. Hais li koj hais ko ces peb yuav tsum hais lub no ib phab qab khi los mus ces thiaj li phim rau peb cov lus peb hais tsis laib ntawd ne. Kuv hais no mas lo lus pov thawj xwb os. Lo lus pov thawj mas hais txog koj lub neej kiag xwb os, hais tias Vajtswv pab koj li cas, Vajtswv coj koj los ntseeg Vajtswv tau li cas, koj puas tau piav tej no rau koj cov me nyuam na? Koj twb los ntseeg Vajtswv tau hov ntev lawm? Rau xya xyoo lawm, koj puas piav tau hais tias yog koj los ntseeg Vajtswv li cas? Ok, yog kuv cia koj piav tam sim no no koj puas piav tau du lug? Kuv piav ces kuv piav tau tiam sis kuv tsis paub hais tias phab qab khi yog nqe twg na. Mas xyaum, tab sis mas piav qhov uas koj los ntseeg Vajtswv tau li cas. Peb mloog seb, peb tsis yog mloog xwb, peb mloog xwb peb cia dhau mus, peb mloog es ntsis peb hais thiab yom. Hais tias yog kuv tus kheej ne kuv yuav hais rau kuv cov me nyuam li cas ces kuv los ntseeg Vajtswv tau li cas na. Hais ze ze. Kuv los ntseeg mas kuv hais kuv cov me nyuam tias kom peb tuaj, peb tuaj tim tsev so, peb yuav tuaj kawm ua ib xwb qhia es peb kawm peb thiaj paub, peb nkees nkees a ntawd ces thiab thaum ntawd peb cov me nyuam los tsis tau paub hais tias Vajtswv cov ntawv yog li cas thiab. Ces peb tuaj nug xib hwb hais peb thiaj paub lawv tias, yog peb mus ces peb nug Vajtswv hu nkauj ces tas. Tias mus es koj yuav tsum paub tshaj qhov uas Vajtswv ua ib cov nkauj thiab hos. Ces kuv txawm thov thov Vajtswv ces tej no mas yog kuv paub ntawv mas yeej muaj ib zaj nyob hauv ntawv os yom, tiam sis kuv tsis paub ntawv ces txawm cia li muaj ib lub suab hais tias kuv mam yug ib tug tshiab rau koj. Txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm xav tau tias es yog li es yuav yug ib tug tshiab rau kuv es tsam no nyab los tsis yug me nyuam, ntxhais los tsis yug me nyuam es yuav ua cas haj li tau ib tug tshiab ne? Kuv txawm xav li no ces peb tuaj tim tsev so ces kuv txawm hais rau ob tug me nyuam tias, nej hais tias kom thov Vajtswv rau me nyuam no es kuv thov Vajtswv rau kuv cov me nyuam es muaj ib lub suab tsis yog nkauj suab, cia li muaj ib lub suab hais tias nws yuav yug ib tug tshiab rau kuv no na, es nyab los tsis yug, ntxhais los tsis yug es yuav ua cas haj li tau tus me nyuam tshiab ntawd los ne yom? Hais li no ces ob tug txawm teb kuv tias, Vajtswv hais tias yug tshiab no mas tsis yog yug ib tug mos mos li os. Vajtswv tias yug tshiab no mas yuav yug pauv siab xwb os. Txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm tsis tas no na has txawm cia li yug tau ib tug tshiab los rau kuv lawm tiag tiag. Tab sis mas nws yug tau tshiab los mas nws hais rau kuv hais tias, kuv niam, kuv mus hu tej nkauj tid mas kuv kawg kawg thiab. Koj pheej hais tias kom peb mus tim tsev es mus no Vajtswv qhia no mas peb mus mas peb xav hais tias Vajtswv txoj lus ces ntshe muaj npaum nkaus li uas cov neeg nkauj hu ntawd xwb no. Ua cas kuv mus kawm mas yog yuav tob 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 ho kuv kawm tsis tag li lawm. Ho kuv mas nim no mas kuv haus teb haus cawv mas kuv txaj txaj muag rau kuv tus kheej li lawm. Ho nim no mas kuv kawm mas kuv yim kawm yim xav kawm yim kawm yim xav kawm li. Hais li no rau kuv mas kuv ua tsaug. Yus pov thawj, koj los ntseeg Vajtswv yom? Kuv tseem tsis tau pom qhov koj ntseeg Vajtswv ntawm koj cov lus li. Tej zaum koj twm tej nrog yom, hais thawj zaug, hais thawj zaug ces twm tej. Cov qab ntsoov tias thaum yus hais lus pov thawj mas Tswv Yexus yog lub plawv os, yog hom phiaj lub plawv li mas koj hais txog qhov nej lub neej hloov lawm yog qhov zoo os, tiam sis mas ua cas ho hloov? Ces koj piav txog qhov tias koj tuaj tim tsev npaum no ces Vajtswv hloov koj li cas, Tswv Yexus hloov koj li cas koj thiaj ntseeg Tswv Yexus lawm. Tom qab no ces koj cov me nyuam nej lub neej cia li hloov lawm, cia li tsis haus cawv los sis cia li txaj muag rau lub neej uas tsis zoo ntawd lawm no ces qhov no ces nws ua rau lwm tus pom tias, o, lawv los ntseeg Vajtswv na, lawv ntseeg li no sav, lawv ntseeg tag na lawv hloov li no lawm na yom. Ces lub neej ntawm peb cov laus los peb yuav piav rau peb cov me nyuam na, no ces nej cov peb nyob puag pem qhov qab no yom, xib hwb Vam Txoov lawv tuaj no yom, kuv peb nyob pem es Vajtswv xa cov missionary no tuaj na, peb piav li no na. Piav no qhia peb cov me nyuam ces los txog lub ntsiab lus kiag tias thaum ntawd ces kuv yawg mob mob na, kuv yawg ua neeb ces ua yog nws kov tsis yeej lauj no ces thiaj li hais tias muaj Vajtswv yog tus muaj hwj chim ces peb cia li muab tej dab qhuas ntawd pov tseg ces cia li txais yuav Yexus los ua peb tus Vajtswv ces txij li ntawd los ces peb cia li tsis ua ib thaj neeb li lawm, Vajtswv cia tsom kav tsom twm peb no yom. Ces hais rau nej cov me nyuam txij no mus ces sawv daws nco ntsoov os hais tias yus niam yus txiv yus pog yus yawg Vajtswv coj los ntseeg li no ces peb thiaj los ib phaum ib phaum ib phaum no peb thiaj los ntseeg Vajtswv no ntshe Vajtswv yeej xav siv peb. Nej paub tias kuv mus hais rau xib hwb Num Txhwm na, kuv hais rau xib hwb Num Txhwm tias xib hwb Num Txhwm, yog vim li cas Vajtswv ho coj koj yawg Tsav Ku los ntseeg Vajtswv? Xib hwb Num Txhwm tias kuv tsis paub li, tias tej zaum yog Vajtswv xav siv nej. Tsav Ku tus kwv uas Ntsum Xeeb ces mus yug tau xib hwb Laj Neeb, xib hwb Xaiv Looj, xib hwb Tas Ntim lawv cov no, lawv twb mus ua xib hwb tas na, tshuav koj yawg Tsav Ku cov na tsis muaj ib tug ua xib hwb lawm. Muaj ib hnub yawg kawm tiav yawg tias xib hwb Txawj Pes, yog koj tsis hais li ntawd los kuv twb tsis txais thiab. Xib hwb Txiaj Kum, kuv twb mus kawm Vaj Lug Kub lawm kuv mam los yaum xib hwb Txiaj Kum mus kawm. Mas peb cov caj ceg li no na koj muab qhia, koj muab tham, cov Yexus Yees lawv muaj thej xas kas kiag os, pas phem nim kiag li os. Los zaum hauv tsev pheeb suab es los nco txog tias thaum peb txom txom nyem, Vajtswv cawm peb li cas, Vajtswv muab mas nas rau peb noj, muab dej rau peb haus, muab noog rau peb noj, Vajtswv coj, Vajtswv thaum peb tiv chav Vajtswv tso huab los roos peb, thaum hmo ntuj tsis pom kev Vajtswv cia hluav taws coj peb kev. Thaum uas dej hiav txwv thaiv peb lawm yuav tuag tiag tiag, cov yeeb ncuab caum qab tuaj Vajtswv faib kiag dej hiav txwv rau peb dim, Vajtswv cawm peb. Es kom cov me nyuam no muaj lwj laus na, muaj lwj laus, muaj pas vas xas, muaj keeb puam tham no yom, muaj keeb puam tham. No mas peb cov laus lawm nej twb yog cov muaj pas xom pas kas no yog 60 xyoo yuav tsum, ua li Hmoob hais noj ntau diav mov mas yuav tsum paub ntau ntau. Mas peb yuav tsum muaj cov lus los tham rau tej hluas mloog, tej hluas mas lawv xav xav mloog tej niag pas xom pas kas no na. Lawv tsis muaj pas xom pas kas, lawv muaj qhov mlub, tiam sis mas peb cov laus yog cov muaj pas xom pas kas no ces peb muab cov pas xom pas kas ntawd coj los npeem pas rau cov hluas no kom lawv muaj pas xom pas kas, muaj lwj laus hauv lawv lub neej ces lawv los ntseeg Vajtswv ces muaj hauv paus hauv ntsis, muaj keeb muaj puam los li cas. Ob nyuag hnub uas peb los peb caug ntawd kuv tseem coj xib hwb Txoov Kuam, sij hawm dhau lawm thov me ntsis, kuv tseem coj xib hwb Txoov Kuam coj kuv mus taw qhov chaw uas xib hwb Txhiaj Xab yom, xib hwb Txhiaj Xab tus missionary uas tuaj tuag rau ntawm Melxim ntawd na, ntawm txoj kev ncaim mus tim uas Huaj Xais thiab thaum yog Tiaj Soob Iab no na. Es tus xib hwb los txog ntawd ces nws los nram Phij Xus Nub Lauj, los txog ntawd ces los tuag ntawd, raug tub sab tua. Kuv thiaj hais rau xib hwb Txoov Kuam hais tias ntau zaus peb hais txog xib hwb Lauj Xeeb, peb hais txog xib hwb Vam Txoov, tab sis mas ua cas muaj ib tug xib hwb uas nws muab nws txoj sia tuaj pua kiag, tuag kiag rau Thaib teb es lawv xum tsis coj lub cev rov qab mus rau lawv teb chaws. Es thaum ntawd nws poj niam tseem xeeb tub es tseem mus yug loos pab ya npas rau tom Mab Nau Loos lawm na. Es nws twb tsis tau yug me nyuam ces leej txiv tuag lawm. Tom qab no mas yug tau tus me nyuam, es ces yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj txiv. Los luag yeej tseem rov qab tuaj ua Vajtswv tes hauj lwm khov kho nyob rau Thaib teb no. Tej tug li no mas tsim nyog peb ua ib qho a nub xov khaws cia no na yom. Es kuv thiaj li yaum pawg ntseeg Khej Me zaum, yaum pawg ntseeg Huaj Xais tes caj phaj tias seb puas xav maj mus nrhiav tau nws keeb puam tias nws tuag rau qhov twg tiag tiag. Es peb yuav ua niag ncej pob zeb rau ntawd, muab daim duab muab nws lub npe tso rau ntawd kom tib neeg ncig los txog qhov ntawd los thiaj paub tias muaj ib tug xib hwb nws tuaj xa mus zoo txog teb chaws no txoj sia tau tuag nyob rau qhov no. Nim no peb los ntseeg Vajtswv tau vim yog lawv xiav xa lam lawv lub neej li ntawd no na yom. Ua rau peb nco txog qhuas txog peb tus Vajtswv. Mas tej keeb kwm tej pas vam xam li no mas kuv xav kom peb txhob hnov qab os. Koj los ua neeg nyob yeej muaj keeb puam, Ces koj los ntseeg Vajtswv los yeej muaj lwj las. Peb ib tug txawv ib tug, yog tej tab tus niam no mas nws hais tias nws lub neej mas yog li no, tiam sis mas koj mus tham tus ntxiv mus tus ntxiv mus ces lawv yuav hais tias kuv lub neej mas kuv los ntseeg Vajtswv yog vim li no. Ok, phaj npaim mas xwb txoj mas wb yuav nrog nej tham txog nej txoj kev ntseeg no tias yog li ntawd ne, koj los ntseeg Vajtswv tau li cas, koj txoj kev ntseeg ne puas yog tiag tiag no na yog, puas yog koj txoj kev ntseeg ntawd puas yog txoj kev ntseeg, ntseeg kom dim tiag tiag los ntseeg kom zoo mob xwb? Ntseeg es tau ua xa xa nas xwb los ntseeg es tau lub neej tiag tiag no yog? Phwj yuav pab nej xwb tsis yog dab tsi, phwj yuav pab nej kom nej tau ntseeg Vajtswv kom yog yog li Vajtswv txoj lus thaum uas peb qe muag nti tso lub ntiaj teb no tseg lawm no, peb paub meej meej hais tias tus niam tsev no tus txiv tsev no yog ib tug ntseeg tiag tiag li. Ua li no mas xwb txooj mas hais lam ua pib thi rau xwb tab sis mas nej tsev cov cuab tswv cuab txhob quaj quaj, twb mus nrog Vajtswv nyob los koj phum mej tes pam no yog, koj tsis hais tias lus mus nrog Vajtswv nyob lawm nam nws tu siab thiab. Koj ho tias mus nrog Vajtswv nyob lawm a, xyov puas mus li. Yog, xyov puas mus li. Koj muaj khawm khom thav mas yog, mas yog li ntawd mas ua li tag kis no kuv nug kuv hais nej niam na yog, niam Txiaj Tsab na, niam dab laug Txiaj Tsab na, kuv thiaj li nug kiag tab meeg tias niam dab laug koj puas ntseeg Yexus os? Ua, kuv mas yeej ib txwm ntseeg os. Kuv tias tsis yog, kuv hais mas tam sim no kiag os. Ua, tam sim no los yeej ntseeg os. No ces nws meej meej pem rau yus na, meej pem rau yus tias nws muaj txoj kev ntseeg tiag tiag no ces txawm nws tso ntiaj teb los koj muaj qhov ruaj ruaj siab tias nws tsis mus qhov twg, nws mus rau Vajtswv lub teb chaws lawm no ces koj thiaj li ua pov thawj tau li ntawd na. Ok, phaj npaim peb noj su tag ces peb yuav los tham txog qhov no. Nej npaj nej zaj os, nej txhob hais puag tim Nplog teb los ntev ntev os, nej hais qhov uas lub ntsiab ntsiab lus xwb hais tias ib yam li kuv li na. Li tag kuv hais tias kuv hais kuv qhov rau nej mloog me ntsis hais tias kuv mus rooj sab laj ces xwb txooj nas thiaj xa nas na hais tias nej cov niag hluas, nej txoj niag kev txhaum uas nej ua zais ntxiv nram qab pob ntoo nej xav tias Vajtswv tsis paub los Vajtswv paub kawg. Ces thaum uas xwb txooj nas hais Vajtswv txoj lus ntawd ces kuv saib Vajtswv txoj lus zoo li tus txib xub uas yeej maim kiag tus pem maim kiag tus pem ces teb teb kuv pob kub cas kuv cas xwb txooj nas yeej mus paub kuv lub neej ua luaj li, kuv ua zais ntsis tej niag kev txhaum no xwb txooj nas ho paub no ces ib nyuag chim ces xwb txooj nas txawm tias nej leej twg xav ntseeg Yexus xav los lees txim ces los pem hauv ntej no ces kuv cia li los mus lees txim. Ces Vajtswv xwb txooj nas tias nej los lees txim rau Vajtswv, Vajtswv yuav zam txim rau nej thiab hlub nej no ces kuv txais yuav Tswv Yexus rau hnub ntawd. Ces kuv zoo siab li ces xwb txooj nas tias nej leej twg yuav mus kawm Vajtswv txoj lus ces los tom no, leej twg lees txim ces los qhov no, leej twg ua kev cai raus dej los tom no no ces lawv muab faib na. Ces kuv txawm ncaj qha mus ua qhov yuav mus kawm Vaj Lug Kub. Ces kuv lub neej thiaj hloov txij hnub ntawd los lawm vim yog kuv txais yuav Tswv Yexus. Nej hais li no xwb mas, hais npaum li kuv hais no na yom, tias qhov twg thaum koj txais yuav Tswv Yexus kiag koj qheb lub ncauj txais yuav Tswv Yexus kiag thiab qheb lub siab txais yuav Tswv Yexus los sis ua kev cai raus dej na, koj piav qhov no luv luv rau peb mloog hais tias kuv ntseeg Yexus li no es kom xwb txooj nas wb tau mloog seb puas yog los yog koj tseem yog npau suav xwb los yog koj tseem yog dab neeg xwb los yog koj twb ntseeg tiag tiag lawm no. Ok, peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv ua koj tsaug rau sij hawm sawv ntxov no peb saib koj txoj lus thiab peb sib cog kawm koj txoj lus los xaus li no peb yuav mus noj su los koj coj nyob nrog peb thiab ib pliag noj su tas peb tseem yuav los ib tom rau yav kawg los koj foom hmoov zoo coj peb kom mus xaus rau qhov zoo. Ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe, amees.